Хьан кӀант догӀана нуьцкъаш вуьгуш вац, тахана и цига ара а ваьлла, лата, дара сан догӀана, лата ваха лаьаш воцуш верг, лата догӀана ара вала лаьаш воцуш верг, Деле дара сан, Делан шана, Делан валан, цуьнан ийман ле заьӀап ма ду, цуьнан нохчалла кӀезиг ма ю дац догӀана. Ица тӀехь ара а ваьлла, ица некъа тӀехь къахьега ара а ваьлла догӀана, зуда, таг, цхьа а башха вац догӀана. Ица некъа тӀехь ара а ваьлла, иза боьхаллин дуьхьал а ваьлла, и хӀокху догӀана пачхьалкхе ца яийта. ХӀокху пачхьалкхехь и дӀа ца гӀотто, дуьхьал а ваьлла, лата догӀана, ара вала, нагахь санна, волуш вацахь, цуьнан даг чохь, нагахь санна, вала ца вахь, цуьнан даг чохь и ара вала дагахь дацахь, Делан валан вац и вуьззина догӀана, нохчо дац догӀана. Цуьнан ийман заьӀап ма ду догӀана. Цо ша ладогӀа ма деза догӀана. Цо ша-ша ойла е ма еза, куьзган чу а хьаьжна дац догӀана. Цундела Дала мукъ лахь догӀана. Ромашка Кадыров. Хьо халкъ хӀаллакдан араваьлла лелаш стаг ву. Хьайн да вийна ахь. Хьайн да вийна ахь. Путинца бертахь, и хьайга хӀинца долуш долу и дарж лург. Хьайн да вийнарг ву хьо. Хьо а боьрша вац, хьан да а вацара боьрша, цкъа а хилла а вац. Шун хьан да а, хьо а дуьхьал уьдуш даьлла ши стаг ву. Цкъа а боьрша хилла ши стаг вац шу шиъ, шун да, ден да а вацара боьрша стаг. Шу вара дай а дуьхьал мотт бетташ даьлла нах бу. Мотт бетташ. Шайн вара дайшкахь дуьйна мотт бетташ даьлла нах ду. Шу КГБ хьалха паччахьан заманахь а дуьхьал агенташ хилла нах ду. ХӀинца а агенташ ду шу. Шу зударий а бу агенташ дуьхьал. Шу цкъа а боьрша хилла нах дац, цкъа а дуьхьал халкъаца лазам хилла а, бала хилла а нах дац шу. Тахана нохчий хӀаллакбан араваьлла ву хьо. Цунна луш ду хьуна хьан дела а, Путина луш долу ахча а дуьхьал. Хьуна кхин хьо хаза ву аьлла луш ма дац. Хьол а дуьхьал крутой берш, маӀаш ерш болуш ма бу хьуна юххе бевллачарна юкъахь. Хьол крутой маӀаш йолуш берш. Хьол хьалха а хилла ма хилла уьш дуьхьал. Ткъа боьршалла йийца хьо волавелчи, боьршалла яц хьоьгахь. Цкъа а хилла а яц, я хир а яц хӀокхул тӀаьхьа а дуьхьал. Хьо зударшна тӀаьхьаваьлла лелаш стаг ву. Ловзаршкахь, сикъенашкахь и ахчанаш а кхуьйсуш дуьхьал, хелхар дуьхьал. Йохкаелла хӀума ю хьо. Цкъаллиг цкъа боьрша хилла а йоцуш дуьхьал, хир йоцуш дуьхьал хӀума ю хьо дуьхьал. Нахе боьрша буй, баций баха а дуьхьал, хьакъ долуш стаг вац хьо. Боьршалла хьайгахь ца хилчи а дуьхьал, нахана дийца оьшуш дац. Хьайгахь йолу боьршалла гайта, дӀагӀо! Кара автомат а эций, хьайн и къотӀарчий тӀаьхьа а йитий, ерстина ятӀа йолуш хьакхарчий ма ю, хьо санна ерстина ятӀа йолуш хьакхарчий ма ю хьан доьзалехь дуьхьал. Уьш а эций, дӀа а гӀой, тӀом бан хьажа, хьайга балахь. Хьайга балур ма бац цигахь тӀом. Россига а балур бац, хьоьга а балур бац. ХӀетте а дуьхьал. Эшам бу шуна Украинехь. Дала хир тоьхна шуна и меттигехь. Доза тоьхна шуна. КхидӀа дац шу паччахьалла, доьхна шу, хӀаллакьхуьлуш ду шу уже, дӀадовлуш ду шу. Хьан бахам хӀаллакьхир бу хьуна. Ма мотталахь, ларлур бу, я хьуна кош чу буьллур бу и, бац хьуна, буьллур бац хьуна. Хьо хӀинца вадахь, вада кхуьур ву хьо, жима хьелахь а вада а кхуьур вац хьо. Хьан Путин уже хечи чу охьайохуш ву, памперсаш йохкина дуьхьал. Охьайохуш ву хьан Путин, гуш ду иза дуьхьал. Шойгус деш долу къамел, Путинс деш долу къамел хезаш ду, гуш ду. Хечи чу охьайохуш бу уьш. Цундела воьхна хьийзаш ву хьо. Берш нохчий Украине бахийтина, кӀелхьарбовлур бацара те цхьана денна а, шина денна а, баттана а бохуш дуьхьал. Шу де доцуш нах бу. Хьайн нана Аймани хьалха а яккхий, шайн фондца Украине а гӀой, цига дӀабахана, дӀабигинчарна а дуьхьал, яа-мала а оьцуш, царна яа хӀума а еш, хьайн зударшка дуьхьал, нене, хьайн зударшка а, хьайн йижаршка а, хьайн йоӀаршка а дуьхьал, царна яа хӀуманаш а оьцуш, цигахь хьовса, тӀом бан хьовса, шайга и балахь. Шу де доцуш нах ма ю, боьрша йоцуш нах ма ю, шу деналла доцуш нах ма ю шу дуьхьал, мотт бетташ йолу къийгаш. Стенна дуьйцу аша и къамелаш дуьхьал, стенна Ӏеха ван гӀерта шу и нах дуьхьал? Нохчий, оьрсий а дуьхьал, украинцаш, цкъа хӀинца а дуьхьал дика меттахбевлла бац хьуна, но меттахбевллачул тӀаьхьа бовла меттиг хир яц шуна. Дуьне гаттур ду шуна. Шуна ма мотташ, Нохчийчуьра арабевлча шайн лачкъа меттиг хир ю, хир яц шуна, цхьанна меттехь дуьнен чохь тӀелоцур дац шу дуьхьал. Шу боьхамаш уже дуьненна а евзина. Дала йовзийтина шу боьхалнаш. Шайн сутараллица, шайн ямартлонца шу бовзийтина нахана массо а дуьнен чохь дохьуна. И хабарш дийца къонахалла йолуш стаг вац хьо. Нагахь санна и боьршалла шайгахь ю аьлла хетахь, со цхьаъ воккху хьуна а, Путинна а, хьан гонахьа болу и Мордина а, Дурдина а, Делимханов. Массо а шу бовшах а тоьхна, шу цхьанна дуьхьал, шу массарна дуьхьал со цхьаъ воккху шуна. Герз тухуш, тӀом бан, лата, герз тухуш. ТӀамарший, мийраш лесто хан яц сайниг, ну, герз тухур ду соьга шуна. Со цхьаъ воккху шуна шу боьрша делахь. Я ма яц шуьгахь боьршалла, цкъа а хилла ма яц, хир йолуш ма яц. Стенна Ӏеха бу аша кегий нах, стенна гӀерта шу уьш цига хӀаллакбан? КъотӀарчий шаьш ма-ярра, къотӀарчий. Вара дайшкахь дина къотӀарчий ма ю шу дохьуна, боьрша йоцурш.